I'm just kidding. 안녕하세요. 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 여러분, 드디어 괴레메라는 도시에 도착을 했습니다. 와, 제가 버스를 타면서 오는데 이 마을이 진짜 너무 멋있더라고요. 그래서 저렇게 지금 저런 이렇게 송곳 이렇게 솟아오른 바위들 이 사이에 마을이 형성이 되어 있는데 와, 진짜 너무 멋있습니다. 어쨌든 괴레메라는 그 도시에 잘 도착을 했고요. 한번 일단은 숙소 가서 짐을 풀고 좀 정리하고 나와서 이 마을 좀 구경해 보도록 하겠습니다. 와, 근데 그림 같은 마을이네요. 그림 같은 마을이야. 와, 마을이 제가 진짜 이렇게 여러 도시들을 돌아다니면 여러 나라들을 돌아다니면서 감탄하는 마을들이 있거든요. 근데 그 중에 하나가 이 괴레메입니다. 와, 제가 지난번에 그 조지아의 그 카즈베기를 갔을 때도 엄청 감탄을 하면서 봤는데 와, 근데 진짜 장난 아니네요, 마을이. 일단은 뭐 제가 예레반에서부터 여기까지 넘어왔으니까 거의 한 3, 4일에 걸쳐서 도착하긴 했고, 근데 이제 뭐 한 하루 만에는 올 수 있는 것 같긴 해요. 하루 이틀? 그러니까 한 이틀 정도 소요돼서 올 수 있는 것 같긴 한데, 저는 뭐 버스 시간도 안 맞기도 했고 좀 피곤하기도 해서 그 중간중간 도시마다 좀 쉬다가 왔는데, 그래서 한 3, 4일 정도 걸린 것 같아요. 와, 근데 진짜 멋있다. 네, 여러분, 일단은 오늘은 마을을 탐색하는 시간을 가져야 될 것 같아요. 일단은 마을이 어떻게 되는지 잘 모르고 구경을 하면서 좀 마을을 알아가 보도록 하겠습니다. 어차피 투어랑은 내일부터 할 수 있을 것 같아서 저는 이 마을 전체를 좀 한눈에 볼 수 있는 장소로 올라가고 싶어서 지금 길을 찾아다니고 있고요. 지금 아침이라서 사람들이 많이 안 계시긴 한데 그 틈에 좀 이것저것 마을을 한번 돌아다녀 보도록 하겠습니다. 어쨌든 이 고렘의 카파도키아라는 지역에 꼭 한번 방문해 보시길 바랍니다. 너무 멋있어요. 그리고 전 너무 신기한 게 이렇게 건물들이 이 바위 안에 지어져 있는데 이렇게 창을 내놓고 이런 건물들의 모습이 참 많거든요. 그래서 그런 것들 한번 구경을 잘 해보도록 하겠습니다. 고양이가 있었네? 와, 여러분, 진짜 너무 멋있지 않습니까? 저런데 어떻게 올라가지? 더 올라가고 싶은데? 와우, 진짜 멋있다. 여기를 들어오길 잘했다. 와, 미쳤다. 제가 아까 들어오면서 본 장면들이 이런 장면들이에요, 여러분. 와, 진짜 너무 멋있지 않습니까? 아까 그래서 마을로 들어오는 길에 이런 형태들을 제가 보고 왔기 때문에 이걸 엄청 보고 싶었고, 좀 더 이쪽으로 내려가면은 더 다양하게 볼 수 있지 않을까 싶습니다. 네, 안녕하세요 여러분. 오늘은 로켓밸리라는 곳에 왔는데요. 헬로. 어제 왔던 톰이라는 친구와 루카스라는 친구랑 같이 이 로켓밸리에 왔습니다. 이게 진짜 와. 제가 어제는 그 러브밸리라는 곳에 갔는데 여긴 또 색다른 느낌인 것 같아요. 비슷한 공간이긴 하지만 좀 더 가까이서 볼 수 있고 훨씬 뭔가 멋있는 느낌인 것 같습니다. The Rocket Valley?
Yeah, looks like rocket. 너무 멋있습니다, 여러분, 진짜. 그리고 와, 이게 진짜 진짜 이게 말이 안 돼요, 말이. 이게 자연적으로 생겨났다는 것도 말이 안 되고. 와, 그리고 신기한 건 사람들이 이 바위 속에 집을 짓고 살아가시는 분들도 계시거든요. 그래서 호텔, 이런 바위 안에 있는 호텔도 있고 굉장히 신기한 독특한 구조를 많이 가지고 있습니다. 이렇게 또 같이 여행을 해주는 톰과 루카스에게 너무 고맙습니다. Today is better than yesterday. But yesterday trip is also. Yeah, also really good. But this is also really good that I can see directly in the huge the rock. This is awesome. You can stay here a couple more hours. Just yeah. Yeah, so much good. Oh, you should learn more about the background, Yeah. right? Yeah, I need to do it also. I just curious about how high it is also, and like how they are gonna make Yes. be natural, like. Yes, but basically because of volcano. Because of the volcano. Yes. Oh, damn. Yeah, eruptions. Eruptions of. Okay. Eruption. From the eruptions. Yes, in several hundred million years. 700 million years. 700 million Okay. years ago. Okay. Everybody's home. Somebody's home. Oh. Hi there. Can you hear me? So what's a home? Yeah. You alright? Yeah. Maybe alright. Somebody's living. Yeah, I think so. But I can't see any door. Oh yeah. Maybe backside. That's maybe a window or something. Yeah, I think so. Yeah, this is the window. Be careful, guys. A little bit slippery here. I have 1 hour and 20 minutes. Yeah. 1 hour and 20 minutes to the airport. To the Bus station. Be careful, guys. Yes, I have to put my back. Yeah. Camera. Show. Look at the back. Yeah, this is really awesome. Like Yes. full the sticks on the side. Hi. Oh my gosh. Yeah. Oh, thanks. Okay. Oh, we're done? One more time. Okay, one more time. What is in Korea? 안녕하세요. It's a movie? Oh, Okay. okay, video. 안녕하세요. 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 How can you say the Polish? Cześć. Chase. Chase. konnichiwa. 건니치와. Konnichiwa. Konnichiwa is afternoon. Okay. You pick up it. Yeah. But you don't have any hands, right? Yeah. Hands. Yeah. Maybe you. Maybe yeah. I can do it. Be careful. Should be careful. Really? Okay. Okay. Woo! Yeah, I can't stop. Yes, I was trying to pick up your Yeah, photo, but I can't do it. Yeah. Okay. You can do it maybe. Yeah. Oh, You can handle it. Good trainer. Yeah. Yeah. Oh. Yeah. Zero waste. You make it. Zero waste. 미끄러워가지고 아작아작 걷고 있는데 너무 재밌네요. You know Yeah. You guys backside is really fun. Yeah. Like a penguin. you're so awkward. Yeah. I did also like that penguin. Oh shit. Be careful. Oh yeah, okay. Yeah, maybe here is gonna be because people just coming down. Hello. Yeah. Hello. Did you guys see the
Ladder? Yeah, there's a ladder. Oh, really? Ladder. We. Like climbing ladder. Yeah, I didn't see it. Like so right there. Right there. Between these two. Right there. Behind the tree. Ah, behind the tree. Yeah. There's a ladder. Ah, yeah, I can see that. Yeah, the red one, right? No, I'm just wondering, is that how people go up there? People go up there. Can we go up? There's a hole inside. But there's a ladder. Why don't we try? There's a ladder. Yeah, I like the adventure. Let's go. Yeah, let's go together. Yeah. Yeah, here's the official street here. I think so. Oh, maybe that way? Yeah. Yeah. Yeah, people just came here. This is kind of weird. Okay. Okay, maybe I think there's a way to go up. Damn. So Henry, you wanna try? Okay, I will try. You wanna try also? Yeah. Oh, you wanna try? Yeah, we can try. I think. Maybe we have to leave your backpack. It's dangerous. You have to- Okay, thank you. Okay, let's try. Yes. Here's a nice old step. Wow. Maybe there's toilet. Yeah, sure. Why not? There's a toilet. New home. Welcome. Welcome to our home. This is the nice TV. TV is like coming up right now. TV. Maybe some Wi-Fi. Oh no. Yeah, okay. Oh. Yeah. This is my room, guys. And then you'll stay here.